atua e tomua ai le sauninga i le nei e fiafi. I nā pati ia o tau lima, o tau anu uma, e alalanga atu ia i le atua, ma le leo fia. A wae matautia Yehova, le sili ese o le tupu sili i le lalolangi a toa. E moni ma whamaoni upu o le whaisalamo. E le aise tasi atua e sili i lo o le atua soifua o lo e au auna ma au aunai. A vea yele upu le whaisalamo le neia fiafi e whaafeloa ia ile maftanga le ainga o le atua. Ina mua leo na whaafeloa ile sunga le teitai au, lau sunga Pastor Willie, e maise le whaletua ia tiana ma le nofo alo. E una tātou tele o whailoa i le tino, ai maua whaamatalanga i lungo le ea, whaaftai o maua le soifua manuia i lau sunga le teitai. Ai maise o le whaletua ia tiana. Ia lofa le atua ia whaatupu le malosi i le tino, sili la leanganga. Ia ua le ngā luenga wa vala au wa ile atua i le soifua mareola. Whawhelua ia tufo i le sengar komiti, lango, komiti au, sunga le teu oloa, pasta ata, tanuwasa ma le whaletua, ia whaamanuia le atua e tusa o ngā luenga. Whawhelua tufo i le sunga le autustusi, sunga ia pasta ia feta, ia maise le whaletua, ia whapena o na tupu ni manatu, langona, ia awa le whautuaina ma le tautuaina o le atua malona finangalo. Ia ele ngata i leo le maave ese o teitai mtanga luenga, i lea matanga luenga ma lea matanga luenga. Ai maise o tau whaletua e whawheloa i atu ia te o tau i le neia fiafi. Ia e maise o le ainga o le atua, ta mā, tina, si o lava i whanau, whaatalofa atu ia te o tau i le neitu la fiafi. Ia ai ma o le asuia loa lau whaafonga i le neitu la fiafi i le pese, tātou te pepese whaatasi ai, e si iai le vi inga i le atua i le neia fiafi. O le au saunia le talo.
Le atua lo mātou tamā pa iai o lo e fio le langi. Na e sila mai le langi i le whanau o tangata. E sa ili atu i lau o fio i le aso ma le aso. I le nei afiafi wa tu la i lau au auna o se mea whainga luenga whaatau waa. E ala mai eilo fina ngalo pa ia mo i mātou o lau whanau. Ia ua le tāpena penanga o lo mātou malanga i le langi i le aso e te fio mai ai. Le atua wala au i lo wanganga pa ia e fio mai. I nei mawhai o na tala ina o loto ma fina ngalo o lau whanau. Ina iau lu fatu i ai le upu o le ola i le nei e fiafi. Ia le ngata fo i lea si e whau u lau me whainga luenga whaatau wa. Ia awale fola ina o lau fina ngalo o mai ale file mu i o mātou loto. Ina e whaatupu o mātou langona e mātou te fia e sa ili i lau a fionga. E tā pena ai o mātou ainga mana i o mātou whanau. I le aso wa e whetalai e te fio mai e si itia i mātou i le nā mālo. I lau lava suafa Yesu o le ma wala utua nei. Amen. O le tosi wa o filifilia le nei afiafi e ala mai ai se whiau whaamalosi. O se whiau e toi whafangu. O se whiau e toi tapu e ai lo wola tautua. Ma lo wola au nanga i le atua. O se whiau e toi whaamanatu atu i a te oe. Ina i mawhai o na toi te patasi ma taulai i lau ai. Po ua ato atoa lau tāpena penanga i le aso e fio mai lo tātou ali i whaola. O le tusila ua mauai le tātou whaamalosi le nei afiafi. O maua le tusi kolose lo na mata upu e tolu. Ai tātou te whaitau mai ai le whai upu mua i le sefulu ma le fitu. Taluai la ale eisi taimi tātou te whaitau ai. Ai aiso taimi ia wanoa. Ia ona esu e lea i le mata upu. Lea o le ama wa se whiau mo i tātou le nei e fiafi. O le tāua o le nei mata upu. Ua mai ai le apostolo Paulo. Ua toi whaamanatu mai ai le apostolo Paulo i le ngata le ka le sia kolose. A ua toi whaamanatu mai a te oe mau. O le whanau o le atua. O e o lo tāpuai. O e o lo au auna. O e o lo whaia o le fina ngalo o le atua. Fai mai whamtalanga le apostolo Paulo i le ka le sia kolose. E iai vaenga tāua. Wa mai ai le apostolo e tātou te sue iai. Ma tātou whaitau iai. Ina i mawhai ai o na ato atoa la tātou tāpena penanga i le langi ma le ola e whaavavau. Mai te tonu le loto ma le whaamoe moe. I le nei masina a o tātou wa ngai mai ai. A o whaalongo ina pēle a langa o le whiau i le atae au ma le afiafi. E tāua ia o whiau o le nei masina. E whaautu ina o le ola whaa pa ia ina. Pei tā ia le mawhai o na tātou sauwhanga i le langi ma le ola e whaavavau. Pe a whai e le mawhai o na ato atoa. O na tātou au auna i se o langa whaa pa ia ina. Le ngata i lea, wa whai ui ule nei tausanga. Mai o le aso a taea o le aso lua se fulu ma le lima. Lea o le a wha manatuina e le lalolangi atoa. Ai e wa mai le nei a fiafi le whiau mo i tātou. Toi tau lai lava lau sila i lau tāpena penanga. O na mai ai lea o le mata upu le tolu a mauai le tātou whiau le nei a fiafi. A o le mau au tū wa mau le whai upu mua ma le whai upu e lua. O lea o le au whaitawina. I o tau sa ili i mea o ilunga. O iai ke riso. O lo tie i le tūtau matau o le atua. Ia o tau to lava i mea o ilunga. Aele o mea i le lalorangi. Wa mai ai le apostolo le whiau. E toi whamanatu mai a te oe a wala malama whai u le nei tausanga. Wa toi a mai ai, ma toi whamanatu mai ai. Toi wawa ai to ai lau sai li linga. Toi wawa ai le lei pe whamata o iai lau loto e sa ili ai i mea o ilunga.
O le mafuanga le wa mai ele fe au mo tātou, e toi wha manatu mai ai, le anga o le langi ma le ola e wha vavau, o lo e tā pena iai, e mana o mia e le atua, le ato atoa o lau tā pena penanga. Le e whai mai ele apostolo Paulo, i o tau sa ili i mea o ilunga. Ale iai lau loto, e le mawhaina ato atoa lau sa ilinga. Ai whai mai le vaenga e lua, ia o tau loto lava i mea o ilunga. Lono winga, e le ngata e te sa ili, e matua e sa ili, ai tuu i ai malau loto. Po o a mea lai fina ngalo ne atua, ilunga i le langi, e au mai e whaamanui ai lana whanau. Awale a matanga o le tausanga fou. Awale sa valinga mo le tausanga fou. Ai mai se o lau unanga e o i le ola e whaavavau. O nau whautuina le whaapea le tātou fe au le ne ifi afi. Sa ili i lauloto i mea o le langi. Sa ili ma lauloto i mea o le langi. O a mea lai le langi. O ani mea oro o i le langi e mana o le atua e tātou te sa ili atu iai. E tele mano anoa i mea lai le langi. Ai alu e te su e le fionga le atua marike nese e tau le whaalinga. E lasi le tamao a inga lai le langi. E fiu e whaamatala ma lau atu. Le tamao a inga ma le oa lai le langi. E mana o le atua. E te sa ili ai ma lauloto. Ai se i whaamanuia mai ai e le atua. La tātou au onanga i le atua. Ai wa mai le vaenga lea. O le vaenga lea ua e whaulinga mai. I le vaenga lea. O i ua amatai na la foa i ai e le tangata. O i ua amatai o na va ai le tangata i mea whaaleolanga nei. I le tamau a inga o le neiolanga. O na avele ma awala ua se ai. Lana sa i linga i le ola e whaavau. Mea no whai atu. O tae ao le aso luosu ma le lima. O whaamanatu ai e le lalolangi o le aso na whanau mai ai Yesu le whaola. Peitai ele o manino, ele manino le fionga le atua i lo ta ua mai se aso. Na whanau ai. Ao ina, wa whaasanga i ai ele ngata o tangata le lalolangi. Ai ai fo inisi o tangata o le atua sa moa tutotas. E tingana lotu. Tingana i loa le fina ngalo le atua. Ai peitai o lo sa ili lava i le vainga tangata. Ai si tātou o le asfitalai ngā Yesu. I le ala lea i mea ie sa ili e tangata. Mo le mauri tusi o mātai o ono lua se fulu maritasi. Vai nga mōmua. Ia loto i mea o ilunga. Ai whai mai leo whamtala ngā Yesu. Le tusi o mātai o. Whai mai. Awa o le mea ua iai lo o tau oa. E iai a toa fo'i ma o tau loto. I oe le whaafunga angalo ai ngai le nia fiafi. Wa amata o na ngai loto tangata. Wa amata o na ngai le sa ilinga tangata. Whai mai o le aso lua se fulu lima na whanau mai ai le ali. Ua alu a toa i ai le tamao ainga. Alu a toa i ai le malosi. Ina ia whaafia fia ina o manatu, malangona, malewainga le tangata. Ai ngalo ai le sila fanga le atua. Ai ngalo ai le awala e manao le atua. E whaamanuia mai ai lana whanau. Lena whetala Yesu. Ai moni le lei whetala ngā Yesu. Whai mai ole mea e iai lo o tau oa. E iai a toa mo o tau loto. O i leo wa se i ai sa i linga le tangata. Le tiofai mai Yesu le mata upu lava lea alfa i pelua se fulu. A ia o tau tolo hai oa mo o tau le langi. Ele o iai se monga po o se ele e wha umatia ai. Ele o iai fo i tangata ngoi e eli atu ma ngau iai ioe. Le mafu anga tongu ale na whai mai ele apostolo. Tātou sa ili i mea o le langi. Aisea o lo iai le oa. Ele ngata o le oa le whaare tino
o le oa whaaleanganga e mana o le atua e a mai e wha oa i nai taua. E le ngata tā te manuia i le olanga nei. Ai tātou te manuia i le langi ma le ola e wha avavau. O na velea ma awala ua le mana o le kerisiano e teu le oa i le langi. Whai mai lea o na watu leo monga ua ngali lau oa. Ia po ua elea foi. Mai la tau e ngā oi lau oa. Aisea, leanga ua e atua e whaaputu i la lolangi nei. A o le mana onga le atua. Teu le langi. A ona e sa ili malau loto a toa, sa ili malau whaatuatua. E toi au mai e le atua. Ma whaau popo e le atua. Le oa le nai ati oe. Amene. Pa mai lor vaenga e lua, e tolua. Manatu o le whiau o le nei e fiafi. O le vaenga e lua. Ia fasioti i tu tino i le larolangi. Pa mai whamtalanga le apostolo Paulo. Ia kolose. A whai ua iai sau sa ilinga o te mana o te sa ili i mea o le langi. Malau loto i mea o ilunga. O te mana o e fasioti le i tu tino le larolangi. Pau a leo le whamtalanga le apostolo ua whai mai ai. Fasioti, lona winga, ua tanga lou fasiotangata. Ai fasioti lea. Whai mai fasioti i tu tino oi le larolangi. Si tātou oi whamatala i Petelu. Momol Petelu e 5 alona whai upoiva. Ia o tau te e atu ia te ia. Oi ia lea. Ia satani mana mea inosia. Ma ia mausali o tau i le whaatuatua. Ina ua o tau iloa. O lo o tau whaato a ina ia lava mea tinga. I lo o tau auso oi le larolangi. Yo e whai mai Petelu, ia e tau mo whai e te ia te ia. A le hale me whai e te whaia, ia mausali o tau le whaatuatua. A ona ia te oe le whaatuatua, e ma whai ai ona e whasio ai, i tu tino o mea le larolangi. Aisea, o le mana onga le satani, ina ia whasioti oe, ia aua nei e maua le langi ma le ola e whaavavau. Le alai whai mai le apostolo Petelu, mausali au tau le whaatuatua. Ona mawhai lea, ona whasioti le i tu tino le larolangi. O ame e whasioti. Lisi mai e kolose e tolu 5 e o le iwa. Whasioti le whaitaanga. Whasioti le ami o le anga. Whasioti le whaamata aitu. O le tuina nau le anga mo le mata pea. Amene. Le ngata le whasioti reita. Lotoa, lotoleanga, upuleanga. Upu e mata ngā. Ai le ngata lea o le tau pelo hai. O mea ia le mana o le apostolo whai mai whasioti. Whasioti le mata pea. A whai woti le tele oisi mea. A o laia te oe le mata pea. E mana o le apostolo le afiafile nei, e fasioti. Ai se ale meu whai mai le apostolo e fasioti. E fasioti i awane e toi vaai iai. Fasioti i awane e toi tilo iai. Ai a e tu ua e la foai, e te toi vaai atu fo i lai ta fea mai. Fasioti reita. Mafuanga na ua tele na vai ai nis tangata. Le mafuanga le na a o sau wale ngā luenga li nei tausanga. Ia isi o wha maa molu man ngā luenga. Ia isi o wha maa molu man e kāresia. Aisia, o no reita ma le lototoa. Ia isi o le mau popo ma le leini ana mea tau tua ai ngā luenga le atua. Aisia, o nei le angalo na loto i le isi tangata. Aolo ai ngai le nei a fiafi. Sa moa tuto atasi a meisel whaafonga anga. A sa moa po ai lava o e whaafonga ma le nei a fiafi. O le mana onga le apostolo. E fasioti mea ia i le tino. Aisea, le anga tātou tele maua ai le whaamoemoe. Le anga tātou tele maua ai le ola e whaavavau. Le anga tātou tele manuia ai i le tino. Tātou tele manuia ai fo i la le anganga. A o le mana onga le apostolo le nei a fiafi. Lo ai ngai. E mana o mia le fasioti. Le upu whaapalangi kio.
auangi e koe wa ai. Amen. Auangi e koe kilo ai mea ia. I tangata e mata pea i mea ai. E tangata e mata pea i tupe. Ai lo le fina ngalo na o le atua. Mana o le atua, ia e mata pea. E fai tau le fionga le atua. Amene. Ia e tuina nau, e su e le fionga le atua. Aisea, le angau i olo i ai le oa ma le aulo. E te manuia ai le ola e whaavavau. Vaenga muli o le fe au o le ni e fiafi. Fai mai vaenga e tolu. E le ngata e fasioti le tutino. Ai ia o ofu i le tangata fau. Ea fai launga. Fasioti mea le tino. Fasioti mea olo e nau e le tino. Ai e tango atu i ofu. E a mai e faa ofu i nai oe. E sao ni ai tātou le langi ma le ola e wha avavau. Ha mai lelo roma e valu no wha i polusu ma le iwa. A wā o e na sila fia e ia na mua. Na ia tō fia na mua, foi. Ia fōlinga i la tau ilona alo. Ia fōlinga ia te ia. Ina ia a vea o ia maulu matua o le au uso e tō tele. Whai mai a whamtalanga le apostolo Paulo. Na sila fia ma mao mai ele atua, oi le tamā, oi o le tina, oi o le talavou, o le tuafafine. Na sila mai le atua ele whaingatā, ma leo langa na tātou soifua ai. Ai na ia tō fia whapitoa i tā ua. Aisea, leanga o fōlinga oe i le alo le atua. Leanga o leia te oe fōlinga o le atua, fōlinga alofa o le atua. O lai ai mea mana o le atua, e a mai e wha ofu i nai, lana whanau. Lele whai mai le apostolo Paulo, na sila fia mai lava i le atua na mua. Na tō fia fo ia na mua i le atua. E ti ngana e leanga mai whaingata, aina mai e le atua. Louso i fua malo uola, ina ia wha amanuia ia te oe mau. A oa me mana o le apostolo e mai e wha ofu ina i tātou. Le tusi lava lea mau al tātou fe au le ni e fiafi. Le kolose e tolu, e suma le lua, le suma le tolu, ale su e ai. Ua lisi mai ai. O mea te tau ona wha ofu ina i tātou. E tā pena ina i tātou. Whai mai o le ofu o le alofa muti vale. O le anga le lei. O le loto mawalalo. O le anga malu. O le ono sai. Ia fe wha pale ai. Ma ia fe wha maa ngalo ai. Amene. O ofu na e mana o. Le atua e tātou te ofu ai. A whai na ia te oe se alofa i ni tausanga. O le mana onga o le atua. Ia wha atumulia oe i le alofa. O le ase me te vai atua i o le anga i se tasi a te oe. Wha le anga i a te oe. Tau wha vai i a te oe. Le mana onga le apostolo, anga le leipe iai. Pe anga le anga mai a te oe, whai au tala, wha le anga lo a inga, wha vai lau au nanga. O le lou wala wina e le atua, anga le leipe iai. O a me le anga e whai mai a te oe, ai whai mai la fionga le atua, ia e loto mawalalo. Le fwoi na whetana na launga i e sun mātai o lima. Le tāua o le loto mawalalo, le tangata e loto mawalalo. Lo ai ngai le ia fiafi. A whai o tau mamao anga malu moe. Tango tuia e au mai e wha ofu ina i tāua. Aisea, o le anga malu e mawhai ai o na e ngalue e ma le fiafia. O le anga malu e mawhai ai o na e alofa i so o se tasi. O le anga malu e mawhai ai o na e ono sai me ti ngā o le ngā ruenga. Ai le ngata i leo le ono sai. Ma le upu tāua na iai. Ia fe wha pale ha. O le tāua i o le whasifai tau lea. Ia fe wha pale hai. Ina i mawhaina i loa ai e oe. Le isi o uso a tangata. I to tono le e ka le sia ma to tono le a inga o le atua. Ia tātou maua le fe
whapale pale hai. Aisea, o na mawhai leo tātou whamangalo hai. Whamai whai unga la vole mauna rum tā upua, le whai upuna e sumaratoru, tā ua whamai. Ia whapale pale hai, ma ia whamangalo hai o tōu. Pe a whai ua ngaleanga ina e se tasi o se tasi. Ai whai mai, whaapei o na whaamangalo ina mai ke riso ia te o tōu. Ia wha pea fo'i o tau. A whai na whaamangalo ina i tā ua e Yesu ke viso. Lea na maliu lungo le sa tauro. Ona o le wha moe moe. Mo lo a inga, ma lo a inga. Lono winga e ta tau fo'i. Ona whetā whe whaamangalo ai. Mai o le kilea. E manui ai le ngā luenga le atua. Mai o le ki fo'i lea. E mawhai ai. Ona tini le langi. La ta a unanga mo le ngā luenga le atua. Ia e maua le whaamangalo. O aise na whaaleanga mai ati o le ni tausanga. Mana onga o le whailaunga, po le mana onga o le atua le ni e fiafi, lo ai ngai. Whaamangalo i e o ita mai ati o e. Ai focus lau vai. Sa ili lau alu, lau sa ilinga i le finangalo le atua. A ona e sa ili ma lau loto i le atua. Ona mawhai leo na whasio tia i tu tino o lo tātou vai vai ai. Ai a mai ofu o le tangata fau pe a mai ofu mai a Yesu ke biso. E wha ofu ina i tātou. Ina ia tini lo tātou wha moe moe. O ai ngai le nei e fiafi. O le whiau le nā mo i tā ua i le nei e fiafi. Sa ili malou loto atoa i mea o le langi. Whamanuia tele le tua i lau whaafonga anga le nei e fiafi. Soifua ma ia manuia ono Yesu. Amen. Le atua e lo mātou tamai le langi. I le nei e fiafi watu la i eilau au auna ma fola fola lau a fionga. E le aise poto e le aise malama lama. Ai tuna atu le nganga pa ia i nga lue ma whaalau tele. Le upu wa mātou whaalongo i le nei e fiafi. I nei mawhai o na tō fatu i o lātou finangalo. E a vea o se fatu e tupu maola. A wala mātou au nanga i lau o fio. Whaamanuia si o mātou ngā luenga sa moa tuto o tas. Mai lava i le taitai au au. Le lango le komiti ia o au. Lau whai ngā luenga i tu e whao le nila rolangi ai maisio le ka le sia i tamati nai o lava ni a mātou whanau. Le atua ia e fusia i mātou i le alofa. Ia saunia i mātou i le nātai au. E te awhio mai ai e si itia i mātou lau whanau. Whamangalo se upu wa sala le nei e fiafi. Wale ato atoa ai o na fola fola i lau awhionga. Le atua whaamangalo sa mātou si se. Ale ole ngai le nei fiafi le atua. Whaamanuia i lo no. Mai mātou uma. I lo lau suafa Yesu. Amen.